her? Von buten. Woans kümmst du hier nu an? To Foot. Büst du denn dien Tour noch nich rund? Nee, rund bün ik so noch nich. Mutt noch na'n Kohörn, na Roggenkampsmoor, na'n Tüddiek, na'n Poggenpohl. Na'n Poggenpohl? Dor wahnt doch blots Slums Lies, de kriggt doch all ehr Leven keen Post. Ja, dat deit se ok nich. Man ik mutt doch mien Tour aflopen. Denn hest du wedder de ganze Tour aflopen? Herrje du, wat is di dat för 'n Keerl? Wenn ik em nich eerst jedeen Morgen den Kraam sorteren un indelen do, denn so löppt he jedeen Dag stuur de ganze Tour af, ok wenn he 't gor nich nödig hett. He is even gewissenhaften Beamten. Bün ik ok. Wenn ik de Tour nich afgah, weet de Lüüd doch gor nich, wat ik al dor west bün oder wat ik noch kaam. Wenn ik nu an ehr Huus vörbigah, denn so weet se, se kriggt vundaag keen Post mehr un bruukt dor nich mehr op luren. Un wegen so'n Narrenkraam löppt de verdreihte Keerl 10 Kilometer för nix un wedder nix to Foot. Tööv du mal op en Breef un kiek vergeevs na'n Breefdreger ut un weetst nich, wat he kümmt oder nich.